Pamiarsa, vaksinasi majeng anak alit miwah remaja antuk yusa 12 kantos 17 warsa sampun ngawit kamargiang sakadi pamargin serbuan vaksinasi sane kalaksanayang olih Kodam 9 Udayana. Makatah anak alit nyanggra becik pamargin vaksinasi inucap. Vaksinasi taler pinaka silih tunggil prasarat nabdabin pembelajaran tatap muka. Pamargin vaksinasi sane katujuang majeng anak alit wiadin remaja sane mayusa 12 kantos 17 warsa, kalaksanayang olih Kodam 9 Udayana kakantenang kasanggra pinih becik. Dasaan anak alit wenten sane rauh pararagaan utawi sareng para yayah rena ipun antuk nglaksanayang pamargin vaksinasi sane kadulurin antuk screening kantos injeksi. Sasampun polih vaksinasi, makatah anak alit maosang yening vaksinasi nenten sakit sakadi panarkan ipun, anut sane kapanggih ring media sosial wiadin gatra saking pasawitran ipun. Anak alit punika kaicen motivasi olih yayah rena ipun, mangda nyarengin vaksinasi tur wenten sane medal saking manah ipun. Anak alit maosang yening vaksinasi pinaka papuat ring tengahing pandemi COVID-19, sajeroning ngraksa kesehatan mangda sida nepasin COVID-19. Tur maning pinaka pidabdab nglaksanayang pembelajaran tatap muka pet prada kamungkah olih pemerintah. Waktu divaksin nggak ada apa-apa sih, santai kayak biasa, disuntik biasa gitu, kayak diimunisasi gitu. Ya mungkin rasanya agak kemeng, ya gitu aja. Untuk pembelajaran tatap muka saya harap bisa lebih cepat, tapi jika virus corona masih merajalela seperti ini, saya harap tetap di online saja. Pas ditusuk itu sakit, nyeri gitu. Cuman pas udah dikeluarin obatnya di dalam sini, udah nggak lagi. Pas dilepas juga jarumnya, udah nggak gini. Jadinya lega langsung gitu. Harapannya setelah divaksin gimana? Ya, terhindar dari penyakit-penyakit COVID gitu. Semoga cepat sehat, dan soalnya sekarang sekolah kan juga ngarepin gini, semua orang vaksin gitu, jadinya biar nggak di sekolah juga repot ngurusin vaksin, di sini udah vaksin gitu. Ring pamargin vaksinasi anak alit puniki tambis pateh sareng vaksinasi majeng dewasa. Wantah mabinayan antuk dosis sane kanggen, inggih punika atenga saking dosis dewasa, vaksin sane kaicen taler vaksin Sinovac, raris malih 28 rahina ipun pacang molihang vaksin tahap kaping kalih. Riasa, Bali TV.